j'ai une vraie tendresse pour cette ville. Bruxelles, c'est ma grande sœur, c'est ma maman, c'est ma cousine, c'est ma meilleure amie. Bruxelles, à chaque fois que j'y viens, j'y passe. Je vais me prendre un peu de temps pour y flâner. Bon, je connais pas très bien, mais les quelques fois où j'y suis venu et le simple fait de regarder la ville, elle est vraiment très belle. C'est une ville qui me touche beaucoup. C'est une ville pleine d'inspiration, pleine d'étincelles. Et chaque quartier de Bruxelles recèle des trésors quelque part, quoi. Et c'est y a plusieurs villages dans Bruxelles et ça me touche énormément. Bruxelles, on aime bien, on adore la Belgique. D'ailleurs, moi, je suis né en Belgique, à Etterbeek, à Baron Lambert. Ouais. C'est l'hôpital. C'est un lien viscéral parce qu'en fait c'est chez moi. C'est un truc fou parce que je suis beaucoup plus chez moi à Bruxelles par exemple qu'au Portugal. Bruxelles est une ville que je connais, où je me déplace comme chez moi, et c'est une ville, comme je disais, amitieuse, parce que je trouve qu'en Belgique il y a une qualité fondamentale, c'est que les gens s'envisagent avant de se dévisager. Bah, j'ai l'impression que c'est quand même c'est une ville encore plus cosmopolite que Paris, j'ai l'impression. Enfin, de par ça, là où elle se situe, j'ai l'impression que c'est hyper central pour l'Europe. Je trouve que c'est vraiment la capitale européenne par excellence, quoi. C'est plus que Paris. Het is een stad met een leuke mengelmoes. Allee, hier zijn mensen van alle soorten, landen. En dat is wel leuk, want je hebt dat misschien in Gent ook wel een beetje en zo, maar Antwerpen ook. Maar toch, Brussel blijft toch in die zin een soort warme stad met een mengelmoes van culturen en zo. Dus ja, ik vind dat wel. Beaucoup de gens qui viennent habiter à Bruxelles et qui s'y sentent bien, qui restent. J'ai beaucoup d'amis français qui sont restés à Bruxelles parce que justement c'est vraiment une terre d'accueil. Les gens sont très chaleureux en général, quoi. Le droit d'être triste. On sait sans doute que j'habite Bruxelles et que c'est la ville que j'ai choisie, même si je lui ai fait une infidélité pendant une dizaine d'années où j'ai essayé de vivre à Paris, et j'avoue que l'air belge me manquait. Je me sens sublimé, c'est ma vie, c'est ma vie, je n'y peux rien, c'est elle qui m'a choisi, c'est ma vie, c'est pas l'enfer. C'est pas le paradis. C'est ma vie. Je n'y peux rien. C'est elle qui m'a choisi. C'est
c'est ma vie. C'est pas l'enfer, mais c'est pas le paradis. C'est ma vie.